Миләүшә, сейчас шарабянский голос надо. Миләүшә, ауыҙыңды 80-90. А, япты вагон ишеген. Помогите! Наши все дома, никого не звали. Где ты, моя овчарочка? Татарстандан ҡунаҡтарҙы ҡаршы алабыҙ. Икмәк менән һәм тоҙ менән. Рәхим итегеҙ. Бала, былай зурлағандар юҡ. Теге юлы ике күкәй белән ҡаршы алды. Ай, кстати, опять күкәй бешерергә ҡуйҙым, представляешь, да? Ну, мин әле генә тренировкаға ҡайттым вообще-то. Өлгөрмәнем. Быны. Опять Альберт. Я ноги тренирую. Альбертны кем киҙең? 23 февраль Альбертҡа, 8 мартҡа сиңа бергәләшеп кейерһегеҙ носочек. Ярай, ҙур рәхмәт. Ой, пахнут. Носки киләме? Эй, икебеҙҙеке бер бит. Һинеке туда не Ох, оставь меня, на меня покой. Прикольно. Ты че эти выпускаешь, что ли? У меня были они. Нифига себе. Майка да бар. Сиңә, сиңә майка алып килмәк, һин ҡаплап бөтә алмаҫһың. Һаман килгәс, мин килгәс күкәй бешерә. Мин килгәнсе сторисларын ҡарайһың, шашлык, машлык, мин килгәс. Һин кискеһен кил. Кискеһен кил һәм вот шашлык машлык будет. Һиңә бешерергә ҡуйҙым остатки голубцов. Бына гел миңә остатки. Әйе. Шунан Которые һуң не доели? һинең яратҡан күкәйеңде беш. Что, һеҙҙә сабантуй, что ли? Әйе. А был кисәнге голубцы Альбертҡа. Һиңә свежийын бешереп ятам, күрәһеңме? Бына свежийын һиңә бешереп ятам. Короче, ул, мин моңа күкәй ашасам, бәҙерәк басяҡтар. Ашам носки алып килгән. Күргән дә, что һин ҡыҫҡа ҡуңыслы носки яратмайһың. Вот такие вот носки. Мин просто күрҙем аның сторисларында. Һин ғүмерҙә үҙеңдең носкиңды таба алмайһың. У тебя нет пары всегда. Или һинең носкиларың декольте там. Это нормально. Вот это настоящий букет. Вот это настоящий букет оҡшатҡан күрҙегеҙме? О, Самый ҡыҙығы теге мин үҙем курьер. Самый ҡыҙығы, дуҫтар, они пахнут. Амбре. Самый главный, үҙем кейгәнен әйтмәҫкә хәҙер. Бына специально Шарапжан килеүгә ҡандай тәмле пиццалар бешереп ҡуйҙым, дуҫтар. Странно, что не нарисовала. Сушилар үҙем эшләнем. Летом ты не устал с концертами ездить? Вот мин, допустим, бер тапҡыр гастролгә барып ҡайттым да, телемде арҡырым тешләп ҡайттым да, мин әйтәм, думаю, нафиг мне это надо. Ысын, я так устала за 2 дня. Вообще. Бына мин арыған кешегә оҡшағанмынмы? Ну вот, ысын, шуға әйтәм, нимә? Был минең тормошом тип әйтәһе килә инде. Это жизнь как бы. Мин даже өйгә ҡайтам да гастролдән. Мин ике көн артығы белән торһам, мин ҡатыным белән һөйләшә башлайым. Я уже не могу без Он, этой оказывается, динамики. от жены бежит, поэтому по гастролям и ходит, ездит, представляете? Значит, у него не все гладко в семье. Шуңа күрә мин ҡайтҡаным юҡ. Ой, если У честно, них семья разлад. Это что, пусть говорят, что ли? Пусть Это говорят. что за Гузеева? Смотрите мою телепередачу «Пусть говорят». Ссылка оставляю внизу, подписывайтесь. Былай, быларға тейеш түгел, Хуанита. Башкирская Хуанита. Педроның тормошон боҙа. Былай булырға тейеш түгел. Юҡ, беҙҙең все нормально. Просто белмәйем нәрсәгә ул беҙҙең араға кермәксе була. Мы все равно это вырежем. А бер, я тебя вот. Беҙ это вырежем, оставим то, что разлад тебе. Ҡотҡар, мине ҡотҡар. Вообще, на самом деле, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙме, что Шарапжанка зарабатывал во время пандемии, вот, снимал ведь блог, вайны снимал, и зарабатывал, знаете, на чем? На поздравлениях. Ысында. И аның поздравленияларын мин күргәнем үтә. Короче, бер шиғырҙы ятлап алғанда, тегеләй былай, красопетка, я тебя молодец, тегеләй былай тип, и давай, что теге штамповать итеп бөтәһенә лә поздравление ебәреп, тик ята әйтеп, представляете ме? Бына был И кешенең бер көнләшә. Поздравление торған 1000 ти. Шулай тиме? Һин үҙең һөйләңде. Һуң бит рассрочкаға. Йәмәғәт, Ысын, мин аҙаҡ күрҙем уның поздравлениялар. Юҡ, юҡ. Все в один, в Һәр бер один. кешегә айырым. Я все, больше тебя не буду поздравлять. Я тебя и күкәй твой не буду. Еще Альбертны ҡыҙыра. Альберт ҡыуайын, яҙып булыр ине. Йәмәғәт, если что, поздравлениялар кәрәк булһа, 8 9 37 616. Ай, Пишите. Мин һине ҡотладыммы? Мин һине ҡотладыммы? Все нормально. Все врет, все Это врет. мы вырежем тоже. Я тебя вырежу сейчас. Я тебя аппендицит вырежу. Мужигы нәрсә ашап бөтөрә алмай, миңә ашатты. Һиңә әйттем дә. Да ты не ушла, Бөтөрҙөм. дидең. Аҡырма миңә, мин кеше балаһы. Что так далеко сидишь? А? Далеко сидишь. Интервал держу. Шунан һуң аның аҫтында бит ҡый. Теге ваҡыт шулайтып килеп ҡайтып киткәндә бит ни пылесос итеп өҫтәл аҫтында беләһең күпме крошка бар ине. Күрҙем мин һине видеола, крошкаларҙы ашап бөтөрҙөң үҙең. Бер әйберен дә әрәм итмәйһең һин. Уҡыр-муҡыр ерҙә йөрөмәйһегеҙ. Вообще капец был, күкәйҙе. Политическую. Ну, как? Но һине индус тип уйлағандар, һин бит индусҡа оҡшаған. Пошел нахуй они-то. Ҡазанға тейә. Шулай тора. Прикинь. Син ҡыланһаң йөрәгем сикерә, син тышсаң йөрәгем янымда, син бейесәң янымда, син ҡыланһаң йөрәгем. Арбуҙыңа пышты торам, я пышты торам. Опять-таки я Давай лопату тащи. Айда! Нет, а ну Тянем, потянем. Ёпараса. Ну, яҙға сыға улай ҙа весна. Растает снег, и пойдут подснежники галошики. Сейчас лопату принесу, на, держи. Нашел! Нашел! Чья туфля? Нет. Помнишь, теге былтыр шиғыр һөйләгән тағын про маму? Эйе. Там же, блин, бөтөн подписчиктар илап бөттөләр, блин. Эйе мени? Вообще, Я, это же кстати, меня просто не сорила. шиғыр, а бомба была. Башкирская домохозяйка говорит, у видеоны ҡайна алып була, нисек була. Не, ул бит актуальныйға бар. Актуальныйға. Семен развод. Һин әйт подписчиктарыңа, шул шиғырҙы ҡарап тиһәләр, актуальныйға инеп ҡараһындар. Выпуск Шарапжан тип атала. Короче, дуҫтар, хәҙер будет эксклюзив. Шарапжан үҙенең әтәйҙәр тураһында, атайҙар тураһында шиғырын һөйләйәсәк. Помните, былтыр әсәйҙәр тураһында һөйләгәйне? Ә быйыл атайҙар тураһында яҙған. Киләсәк быуынға да шуны әйтәсе килә. Әтиләр мәңгелек түгел. Алар да беҙҙе әниләр кеүек яраталар. Алар беҙгә аны күрһәтмәй генә. Алар беҙгә ул яратыуны хеҙмәт аша сала. Ҡай ваҡыт уҫалыраҡ та, ҡырыҫыраҡ та булғандарҙыр. Ләкин был яратмау тигән һүҙ түгел. Аларҙың да йомшайыр ваҡыты килеп етер. Ләкин аны кешһеҙлеккә санарға ярамай. Ҡартлыҡ береһенән дә сорап килмәй. Бына кемдең дә кемдең хәҙерге ваҡытта әтиләренә ниндәйҙер асыу үпкәһе бар. Бына мин һеҙҙән ысын күңелдән һорайым, иҫән саҡта кисерә күрегеҙ. Иртәгә нәрсә буласын бер кем белмәй. Ә кемдеңдер бит әтиһе юҡ. Кемдер теләһә лә әтиһен кире ҡайтара алмай. Әти-әниләрен һайлап алмайҙар. Бына беҙ уларға хәҙерге ваҡытта, бына беҙ взрослые, ниндәй ҡәҙер-хөрмәт күрһәтәбеҙ, киләсәк быуын да шундай хөрмәт күрһәтәсәк. Ә әтиләренең хәлләрен беҙ үҙебеҙ әти булғас аңларбыҙ. Шундай лирика менән тамамланып, әткәй җыры ҡушыла инде концертта. А һин, получается, концертында и шундай грустный, лирический тоже Да, ул монологи бик, рассказываешь, да? ул бик тәрбиәви, потому что ул кирәк, йәшләргә кирәк, ғибрәт булараҡ кирәк. Бына әниләр турында һөйләнек, ул бит күбеһенең күңеленә тейҙе. Ай-яй-яй. Это же урок. Да. Әтиләр турында. Это ғүмерлек актуаль темалар. Әти, әни. Когда в тот раз в прошлом году ты приехал, я тебя до этого момента воспринимала теге, эй, әтәк-сәтәк һөйләп, шунда йөрөй, всякие ҡыҙыҡ мәҙәктәр һөйләп. А когда ты начал рассказывать вот это про маму стихотворение, мин прям илап бөттөм, помнишь? У меня родители тогда в гостях были, алар илап бөттөләр, блин. Мин һиңә, кстати, ни алып килдем бит әле, мыйыҡ. Быныһы минеке. Күрҙеңме, как изношенный? Ә һинеке вот какой. Ух ты, минеке ҡуйы ғына, йөнтәҫ кенә. Эйе. Һин хәҙер Миләүшә Жан булаһың. Такой Панкрат черный. Прикольно, спасибо Вот, кстати, ана шундай клей. Это вот у меня клей такой, да? Ага. Специальный клей для усов, оказывается, есть, прикиньте. Ну ты все равно сейчас на изоленту будешь клеить. Это потеряешь, как обычно. Как обычно. Юғалтма. Не. Рәхмәт, рәхмәт. Подарок от Шара. На 8 марта. На 8 марта. В любом потеряй. Бына мин Шарапжанға юлда юлға орех бирәм. Чтобы орехтар ашап ҡайтһын, Әй. эсе ҡатһын. А то юлда бит понос итһәң туалеткалары кәрәк бит. А был бына эсе ҡатыра орешки. Вот теге камераға күстәнәс бирәм тием. Ә камераны һүндерәбеҙ, кире аласаҡ. Юҡ, алмайым. Теге юлда шулай алып ҡалдың. Мин һиңә теге юлы бал бирҙем, между прочим. Кире киләме? Юҡ. Тәмле булдымы? Да? Күстәнәскә һиңә. Ой, инәң башы вот специально мине ҡара. Тибеп ебәрә ине. Әйтергә. Давай, браткайым. Айыу булған был. Былар еще йоҡлап алдылар, представляете мы? Ҡайтмайҙар ҙа, ҡайтмайҙар тием. Выезжайте вот так. Давайте, да. Выезжать мы всегда знаем, вот приезжать. Әллә нисә мәртәбә килә, и тей алмай адресты, прикинь. Туңбаш тием. Прикольный мужик, да, вообще. Такой хорошенький. Шикарный день, хороший погода. Беҙ килдек опять, дуҫтар, Азалияның уны прыщтарын лечить косметоклиникаға. Кстати, эффект есть, прогресс есть. Потихоньку заканчивается. Алла бирһә, через пару месяцев весь бөтә. Һеҙ белһәгеҙ, ул косметоклиникаға үтә мужиктар йөрөйҙәр. Представляете ме? Бизнесмен мужиктар. Бер бизнесмен мужикты күргәнем, һәр тегегә әйтәм инде. Мин әйтәм, а что вы тут делаете? Он говорит, я прыщи лечить пришел. Мин әйтәм, а что, мужики прыщи лечат, что ли? Ул это я не хотел, ты жена отправила ты. Оказывается, ҡайһы бер ҡатындарҙың ҡатындарға оҡшамай ирҙәрҙең прыщтары. А мне, например, пофиг. Прикинь, мужики прыщи А что, лечат. мужчины, что ли, не люди, что ли? Нельзя, что ли, им лечить? Ну, мужчина должен быть чуть-чуть красивее обезьяны. Поэтому им не надо прыщи лечить. Я такая богиня, я за чуть красивее обезьяны не выйду замуж. Максимум функционал. Ну, если что, напишите сканер. И так вот этих должно хватить. Мгм. Есть. Ага, хорошо. Да-да, я здесь. Здравствуйте. Мгм, здравствуйте. Давайте сначала сделаем фото. Вставайте сюда, кстати. Ну и фото ее делали уже? А, ну, мы каждый визит делаем фото. А, понятно. Да, Мгм. чтобы смотреть обязательно те. Мгм. Короче, прикиньте, доктор, каждый визит фото икән. Представляете, ну? Ну, чтобы видеть, процесс идет, нет, по фотографиям сравнивать. Хорошо себя чувствуете? Ну, кожа трескается очень сильно, сохнет. Да? Значит, препарат работает. Да? Это хорошо. Нам нужно кожу поэтому увлажнять. Крем использовать обязательно увлажняющий для лица. Так, губы трескаются? Да, губы тоже трескаются. Так, вы увлажняете? Да, постоянно. Вдох. Все, нормально? Не больно? Ну, короче, в некоторых местах только больно, я Да. знаю это. На лбу не так уж больно, а вот подбородок, щеки больно. Самый больной, по-моему, в уголке губ. А, да, сам больной уголки губ? Да, Точно. самое неприятное там. Но процедура необходимая. Так, вдох. Это просто кошмар. Шаяртам, доктор, на самом деле не очень больно. Потому что сама уже два раза делала. Ну, ныҡ ярҙам итә, кстати, ошо процедура. Подписчицамды осраттым, һаумыһығыҙ. Һеҙ ҡайҙан килдегеҙ? Мин ауылдан. Ауылдан? Нимә эшләгеҙ? Битегеҙ тап-таҙа, прыщ юҡ. Что лечить приехали? За справкой. А, что за справка? Девочки. А, ҡыҙығыҙҙы лечить Һин ярҙам иттең? Эйе. Эйеме? Ныҡ ярҙам итте. Эйеме? Сколько примерно лечение булды инде? По времени? 9 месяцев где-то. Нифига себе. Шулай уҡ прямо инеме? И вот такие вот. Ух, ныҡ булған да ул. А хәҙер нисек? Ну вот сейчас. А бына хәҙер ҡарағыҙ, дуҫтар. Ничего себе, разница вообще ныҡ хорошо. Представляете, дуҫтар, кешеләр әллә ҡайҙан бына килеп лечиться итәләр. Берәүҙәр бит вообще теге Сибайҙан килгәндәр лечить итергә теге ваҡыт килгән, бында осратты. Так что бына ысын отзывтары ныҡ һәйбәт, ярҙамы ныҡ һәйбәт тейә. Килегеҙ, лечиться итегеҙ, йөрөмәгеҙ йәмһеҙ биттәрегеҙ менән. Ул клиникала, дуҫтар, представляете, егеттәр күберәк, чем ҡыҙҙар. Оказывается, егеттәр очень этот переживает из-за своих прыщей. Әле бына Азалия ғына бер генә ҡыҙ булды. Ҡалғандар весь приемда егеттәр, представляете ме? Очень интересно. В наше время вообще егеттәр иҫтәре лә китмәй прыщтарға. Хәҙер, оказывается, очень сильно ухаживает за своей внешностью. Минең пока эштәрем бөтмәне, дуҫтар, хәҙер еще Леруаға заеду, куплю коврик ишек төбөнә түшәргә, потому что, представляете, ишек төбөндә ятҡан ковриктың һаһыған. Представляете, такое ощущение, как будто бына өйгә килеп инһәң, теге бесәйҙәр һейеп бөткән еҫ була бит, ана шуның һымаҡ еҫ килә. Я не знаю, почему ул коврик һаһыған. Был нимәкәй вообще? Не пробовать. А ничего ағ ул миңә аңламайым. Такое ощущение, как будто бер белизна һипкән дә. Что? Что за фигня? Смотри, как будто күкәй йәбештереп ҡуйғандар. Меня везде мерещится күкәй. Мама слишком Смотри, любит кукей. күкәйҙәр. Я вообще настолько этот привыкла называть кукей кукейми, что когда Тансулпан Рамина спросила на уроке башкирского языка, как будет типа яйцо, там ответили йомортҡа, я такая: «А как же кукей?» А как же күкәй, да? Ну, Baby tonight, девочка, baby tonight, baby tonight, девочка, ночь. Обзор покупочек из Леруа Мерлен. Коврик ишек төбөнә алдым, коричневый был юлы. Потом купили, Азалия үҙенә купила какой-то ҡуян-муян. Шунан һуң мин ошондай банка алдым. Почему алдым, я сама не знаю. Я люблю такие банки. Ёржик алдыҡ. Шунан һуң еще алдыҡ бына сәскәләр. Вот такие вот, дуҫтар. Бына күрһәт сәскәне, Азалия. Тут не видно, ты, блин, этот. Ну вот такой тупой бер искусственный сәскә. А теперь мы идем кушать. KFC. Сейчас порвется, блин, пакет. Сейчас вывалится. Товар улетит. KFC ашап алабыҙ ҙа как раз ни Аделина килергә тейеш, дуҫтар. Аделина там что-то хочет тоже в Планете пошопиться. Азалия менән Аделина Планетала ҡала, мин ҡайтып китәм. А может, тоже вместе буду шопиться. Әй, миңә толку юҡ шопиться итергә. Минең размер юҡ анда. Вообще абсолютно кейем табырға ныҡ ауыр анда. Вот, беҙ еще кеше ышандырып һөйләйбеҙ, что беҙ диетала, ППла имеш. Ә үҙебеҙ бына нимә ашайбыҙ. Это вообще трансжиры. Аделина, һин как фитнес-тренер, как тебе не стыдно покупать нам такую еду? Я вас отговаривала и говорила, идемте есть нормально уже. Пойдемте. Ну, блин, давно же они крылышки острые. Я люблю маленькие. А что они все большие? А надо такая. Я, наоборот, такие не люблю, их тяжело есть. Блин, у меня хорошая ассоциация с детства, как мы в аквапарк сначала ходили, после аквапарка заходили сюда и кушали. Да, я тоже это помню. Мы часто заходили в аквапарк. Да. Наслаждение. Со стороны это очень хорошо выглядит. Это очень круто. Прикиньте, тут, короче, возрастное ограничение есть на острове Крылышки 12+. Тем временем я в 6 лет. Я уже впервые слышу, что ограничение есть. Короче, дуҫтар, вот я купила Альберту вот такую футболку. Очень хорошее качество, кстати. Ошондай футболкаларҙы мин Спортмастерҙа алам. Ҙур размерҙар бар. Әгәр таба алмай йөрөһәгеҙ, бына Спортмастерҙа килеп алығыҙ. И был бына ошо элементный знак. Уның хаҡы нормальный, дуҫтар. Хәҙер мин һеҙгә әйтәм, күпме тора. Так, хаҡы тора 1300. Потом я взяла как комплект, бына, кстати, шортигы бар, шортигы. Бына, короче, шортигы. Бына ҡарағыҙ, ошондай комплект алдым. Йәйгелеккә, Альбертҡа. Шортигы тора, так, хәҙер әйтәм, 1500. Вот, короче, общей сложности 3000-ға ошолай комплект барып төшә. Бының самый большой размерҙары бар. Идите, идите. Мы не стоим, да? Мы тут стоим, вот, идите, идите. Шунан һуң еще Альбертҡа алдым комплект толстовка. Вот, смотрите, какая красивая толстовка. Без, кстати, ошондай модель с капюшоном бар. Качество очень хорошее, дуҫтар. Бына ХБ стопроцентный, вообще хәтәр шәп. Evet, и хаҡы, хәҙер әйтәм, 1900. Но это за 1900, за такое качество, нормальная цена. И, кстати, аның нейен алдым, трикоһын. Хәҙер күрһәтәм. Бына трикоһы. Трикоһы тоже ныҡ ҙур размерҙар бар. Бына ошолай трикошки. Все. Трикоһының хаҡы, хәҙер көтөп тороғоҙ. Ҡайҙа биркаһы? Блин, биркаһы юҡ булған. Короче, трико тоже ҡыйбат түгел. Не пробьют теперь. Не пробьют? Пробьют, наверное, не знаю. Ну, обычно просят же этикетки, типа. А где я возьму этикетку? Кто-то спер этикетку. Вот, короче, Альбертҡа яҙғылыҡҡа, дуҫтар, йәйгелеккә кейендерҙем. Все. Где мой коврик? Мин юбка алырға булдым, дуҫтар. Хәҙер померю, примерочныйға инмәйем. Ҡыйыр микән? Был синтетика юбка Синсейҙа. 1200 тора. Сейчас. 1200? Да? Че, дорого? Нет, нормально. Мне кажется, идет мне, да? Угу. Короче, я беру. Вот, дуҫтар, кемгә кәрәк ҙур юбка ошолай. Синсейҙан килеп алығыҙ. Вот. Очень красивая, между прочим. Синтетика, конечно, но я ранее. Ну вот, проверили. Я бы Сразу, блин, на